Tuigate asengane yo y'abantu kwerusia obomoyo nigo ogokonga kwobogima ogotaigwana na egati y'abantu okoborwa kwemeremo yabeire gati emechando eyo yarokanire komenta ebikore by'abantu kwerusia obomoyo ayangorengana negati y'abamenyi korwase kaunti ya Nyamira chinga kibaruro koboria gochiase serikali kobeka emeroberio yokobwaterana n'ababwatani ao asoko eneki abuna nkuru bare amaegero no bosemya gochiase abantu igoro wetanga kurwase emechandiga amanke tigatoyo na twarganire nere job manki ensengi manige gochengera ewiki yokorwa obosemya igoro echinchera chegotanga abantu kwerusia obogima toira egechambukero gosanga n'abamenyi be kaunti Nyamira elinde komanya ekige kwirera abantu abange kwerusia obogima obora nyoro mwana osomire kurire skuru egasi bona atagete gasi acherero konyore gasi pero kenda role na bono iga aire de jwese skuru lakini faida te yabwate sense asebate ba ogokonga wekerengo kyobugima ogotaiwana na asenyo mono bwanchani okoboro kwemeremo ase abasae negati amangana aireire abantu kweita ogokonga kwobugima na asengenjo mate bona bone ebintu ebikongete mono ebintu ebira amagori ari iguru enchero omonto akogenda ende kondo wakujikorwana igo onyoraga akari konyora gose siringi 200 abantu bakwa osebeita endegetangani obwanchani konyorora abantu banchaire mono namukago sigote ngatiga obwanchani obo ngakitera iko bwana takotwara obwanchani kwanyora omonto akorire weitire ose bari babwate birengererio irebike kwanyora gusumuga kabweminjero muga omongina waya weitire ose omongina weminja weitire muga koya esengenju gutaigwana kwanyoma matatisa nyoma masaba serikali nebyombe ao koira egechambukero gyosemya abantu igore chinchera chogwetanga kurwa sokwerusia obogima ko encourage serikali enyara ko bagego wetera mashirika aria tomata mashirika naro orabuna yadra Kenya and ata USAID and guidance and counseling babekwe in every goseno asechi skuru goeta baeta skuru goeta kana baeta skuru goeta bae uno 30 minutes babolie mechanda abana babwate kana baboliri baja bombirana n'abarimu kana bombirana n'abarimu baba boli na barabwo from there na bayeboli na baba involved agekogera asamangana yo mechanda karo chire kandi bali abanyene no bago so dadi omochanda ninto abasumba bamonene ababasita kuse abarisia ekere tubwatirane asa abantu abanantwana twabaikerekere ngora mono ekera matatisa abira mange aserikali ngore kutanga kuiko somo joria yaji kubwata abantu bali lakini wao na barani bali kuika uigwa mangana ekera abire baikange bakora abantu abo counseling ekera babakonye ekera nyuma abantu abataraji kuita bikubone nguji kukwana muno murandia boigo abantu babwate ebirengererio ebinge mbasaba goikwa ange na boigo koligia obokonyi korwase abanyagitari ondo bwansipi o desaitiri korengere gusukutware kerengererie kinakeria oira na sabantu usasa omuntu uri ko musani oyo mweresa motebi na ikire na nakire goikaiga ngakiuro chembwenerete gokora omuntu yo bagamba nero omubeka asenjira yo bwororo omoirania erinde onyana wa mupasta karanga omusabera kwamenyire negente kenkegwana tako gosomondo na bwata karangarerieke igokoligiite different person uri batanya gokwana nere so tadia muigorere this information yonsipi akara muigoreire baadaye na wakonyoranga wakonyire omuntu uria kubwa a friend ginko reporteria Ndizi TV korwase kaunti Nyamira Job Maangi.